call yuh. Anytime mi know yuh, God can't save yuh, 'cause mi willing fi tek a charge fi yuh, yuh hear? Mi willing fi tek da charge fi yuh. Know dat. Anywhere yuh deh, tell mi weh yuh deh, mek mi pull up right now, mek mi show yuh. And cut mi off, cut off yuh bloodclaat neck, yuh hear? Anytime mi buck yuh, gyal. Stop tell Queen lie. Do it. Do it. Do it. Anytime mi buck yuh, mi nuh know yuh. No, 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 mi nuh know yuh. Mi nuh know yuh. Do it. Let mi show yuh how mi know yuh, yuh hear? Big idiot gyal. Boy, yuh know mi. Idiot boy, stop touching boy. Yuh know what I'm saying? Take a break, take a break, Larry. Do it, take a break. Take a break. Do it. Take a break, take a break, take a break. Hey, girl. Hey, girl. All right, girl. Goody, Goody, listen to me now, Goody. Pussy, you suck my pussy till it hurt me. My pussy tongue a burn me. Suck your own, go suck out your mother. Take a break, take a break. Come on and start right now. Every man a do it. Make we angry. We nah hide and do it and do it wrong. Go suck your mother, gyal. Do it, make we angry. Hey, girl. We have a man in the room. So what fi dat? So what fi dat? Listen. So what fi dat? Goody. Eh? So what fi dat? Suck pussy like that. So what fi dat? Mi a boy, if a woman run, I want a free. I want a free. Hey, gyal, wipe my blade pon your pussy hole. Hey, gyal, go back in your mother, yuh hear? Take a break now. Mi just want yuh tell mi weh yuh need, mi show yuh the time. Take a break now. Ah, mi girl. Hold on. Hey, gyal. Yuh idiot. Move yuh dirty bloodclaat and can't style do it. Even though do it wrong, yuh can't style do it, dirty girl. Come off a dis and go look hype somewhere, drunk crow. Move yuh ugly, mugly, tugly, bumboclaat and go. Yuh can't style di boss. Dirty gyal. Yuh don't have no proof. Yuh run out. Yuh cannot call di boss. Yuh don't run now. When di time come now fi yuh talk now. Add up, do it deh fi mi deh. Weh dat mongrel face deh, weh she do run? Run gone. A so we do it inna uptown. Dat mi a tell yuh, man, a stay fi stay pon di bumboclaat live, yuh know. Because listen, yuh can't come over, yuh can tell idiot people weh nuh have no sense yuh story, but yuh can't come to mi wid intellect. Because fi tell yuh seh di zero. Puss, mek mi tell yuh something. Inna real life, mi a hot topic. Yuh see, mi did know dat gyal deh. Dat gyal deh have picture wid mi inna her house, inna her bed. Might be all a fuck her too. Yuh hear dat? Memba mi tell yuh dat, 'cause she done have, she deh pon di live? Yeah. Big old gyal, show yuh face, yuh know mi. Mi know yuh from nowhere, big old gyal, go suck in yuh mother, yuh hear? Yuh better don't mek mi know yuh inna real life, a dat mi haffi tell yuh, yuh hear mi tell yuh? Yuh see yuh bumboclaat ugly bout suck pussy. A come on a talk dat big old gyal. Dat can't frighten mi, yuh hear dat? Yuh cannot call. Yeah. Mi waan ask Dewey one question. Dewey, all a dem voice note deh weh di gyal Dewey, a nuh yuh pon di voice note, a dat yuh a seh? Well, Auntie, people need to stop doing that. They need to stop. Janet, so di voice note. Mi nuh listen di voice note. Mi nuh hear nothing. Mi waan hear di voice note and di something. But she seh she have nothing. She couldn't catch nothing wid Dewey. So dat mi a tell yuh, Puss, that's why mi seh it nuh, maybe Dewey fuck it. Fine, but 'cause she have voice note weh Dewey a talk to her, Puss. So a nuh like a gyal weh Dewey nuh know. Mi nuh believe seh Dewey. Yeah, if she have voice note, if she have voice note wid Dewey, a talk to her, him coulda fuck it, yes. Blink seh Dewey fuck it.